Sipaiknyo sagalo nan tasabuik tadi. Sipaiknyo sagalo nan tasabuik tadi. Baa kini, Mak? Wak dari bapucuak bakacambah, dari bajurai daun ubi. Iyo. Dari batukuak ka batambah, panambah parundiangan tadi. Iyo. Kok tadi sibuluik kunto kini baraliah ka warna merah. Iyo. Kok tadi tinah kato kini baraliah ka taratik sambah. Iyo. Alah nan dinamo taratik sambah. Sabalun mukasuik sampai karajo lansuang, barundiang kito di adapan niniak jo mamak, di lingkuang adaik jo pusako, di muko medan majilih. Tantu tabuan taratik jo majilih, lelo jo karenah. Alah nan dinamo taratik jo majilih, lelo jo karenah. Duduak basimpuah basilang latak, dunjamkan lutuik nan duo, takuan kapalo nan satu. Tasusun jari nan 10, taangkek tangan, tabaco buah pasambahan. Sambah taturun ka nan patuik, di sinan kato disabuik mangkonyo elok. Iyo. Baa kini kok buliah cinta dengan cinto, tantang duduak kito, tantang duduak timba baliak. Antaro kito duduak timba baliak. Antaro kito duduak timba baliak. Tantang taratik majilih. Tantang taratik di majilih, sakik samo kito bawan. Nan pihak pado ginjang tangan, dijunjuang tinggi, diambang gadang, di ujuang bagai Quran, di kanai bagai mahkoto. Di ma katiko sajo kito bawan, kini kato sajo nan ka dibaco bana ka di tangan. Sakian dulu, Mak. Sampai Palo Budo. Sudahlah, Mak. Baa rupo di Palo Budo, pisak jo pisai ndak kunjuang abih, aia mato ndak kunjuang turuak. Iyo. Bajalan ndak sadang salangkah, bakaranak ndak sadang sakali. Alah bakaranak ndak sadang sakali. Kok dari bapucuak bakacambah, jurai bajurai daun ubi. Dari batukuak ka batambah, panambah parundiangan tadi. Alah panambah parundiangan tadi. Kok dari di kaki jo. Kok tadi ini pagon ni kampuang ni, bro. Warna merah. Kok tadi sinah kato kini baraliah ka taratik sambah. Iyo. Baa rupo di Palo Mudo. Tantu di ambo Palo Mudo. Tantu di ambo Palo Mudo. Mamancuang ndak sakali putuih. Baa tantu di ambo Palo Mudo. Dek karano basa ladang lain maniah, lain pulo patainyo. Sahinggonyo mamancuang ndak sakali putuih, mangabek ndak sakali arek, mamangku ndak sakali kameh. Sahinggonyo, tantu di ambo Palo Mudo. Sirek janji nan ambo tiboan. Sirek janji nan ambo tiboan, ambo tariak atau bakak, ambo ambiak atau baiyo, baiyo barindu, mananti ambo, mananti Palo Mudo sabanta, ka baa Palo Mudo tu? Sampai, Mak. Bakirolah Palo Mudo. Itu manuruik pasan nan biaso, Mak. Kok cupak. Kok cupak tagak nan baisi, kitab takambang nan baco. Tuarih lamo nan pacik, amanat nan bapagang. Tantu iyo dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek samo tariak kato nan bapakai. Iyo. Mak ambiak kato baiyo, baiyo Mak dulu, mananti ambo sabanta. Iyo. Kan baitu tau Mak tadi. Iyo. Baa rupo di ambo, Mak. Ndak cari bana tanjuang baliak, tantu ndak karen suaro, Cek. Ndak cari bana tanjuang baliak. Ndak cari bana tanjuang baliak. Karehan. Iyo tu bana nan ambo cari. Itu bana nan ambo cari, supayo manyauik nan janiah, maelo nan salasai. Insyaallah, Mak, uluang datang tu. Sampai Palo Mudo. Iyolah, Mak. Baru Palo Mudo. Baru Palo Mudo, lah balua labuah mancari lalu, lah bakanak jalan dapek naiak, labuah taluang ambo tampuah, jalan lah kanak ambo tingkek. Ati bana lah buliah ambo baiyo, baa ambo paiyo lah Palo Mudo. Insyaallah, Mak. Iyolah, lu. Sageser bikin apa ini, Mak, kan? Nah, iyolah, ni. Dah, nan mak deh. Bapak ada. Deh, ade. Om, ya lah, gesek. Pak. Ya, iyo, Jel. Ambo, Jel. Apak nan maimbau. Ya. Iyo lah, Pak. Sipaiknyo sagalo. Sipaiknyo nan tasabuik tadi. Sagalo. Sagalo. Sipaiknyo sagalo urang sumando lah, Pak. Sipaiknyo sagalo nan tasabuik tadi. Kok tempo nan awak tadi, silang sapangka karajo nan awak pokok, mandatangkan parundiang, manukuak buah parundiang kabake ambo. Alah lah buah parundiangnyo. Mo dari bapucuak ka bacambah, jurai bajurai daun ubi, dari batukuak ka batambah, panambah parundiang tadi. Alah panambah parundiang tadi. Kok tadi sibuluik kunto kini baraliah ka warna merah. Kok tadi sinah kato kini baraliah ka taratik sambah. Alah dinamokan taratik sambah, sabalun mukasuik sampai karajo lansuang, barundiang kito di adapan niniak jo mamak di lingkuang adaik pusako, di muko medan majaleh. Tantu taboan ateh bana sapatuik e. Tantu taboan taratik jo majaleh. Tantu taboan taratik jo majaleh, lelo jo karenah. Yang dinamokan taratik jo majaleh, lelo jo karenah. Duduak basimpuah silang latak, diunjamkan lutuik nan duo, takuan kapalo nan satu, disusun jari nan 10, taangkek tangan, tabaco buah pasambahan. Sambah tapuun ka nan patuik, sinan kato sabuik mangkonyo elok. Baa kini, kamudian pinta dengan pinto, tantang taratik majaleh samo kito baoan. Nan pihak pado ginjang tangan, nan juo tinggi, nan bagadang, dijunjuang bagai Quran, ditanai bagai mahkoto. Di ma katiko sajo kito baoan, kini kato sajo nan dibaco bana di tangan. Baitu kato tadi. Baru puai dan ambo, Pak. Kato itu bajawek alah bajawek balun, sahinggonyo kanak kani bajurang suno, dijahik nanti disudahan, di luang tumbuah di nan lata. Lamak manih alun balulua, paik alun balua, ni sudah janji juo nan ambo tibo, nan ambo tariak atau mupakaik, ambo ambiak tu baiyo, baiyo madulu, mananti silang sapangka sabanta. Dek silang sapangka karajo nan bapokok lah dinantiannyo. Dek ambo, iyo tu ambo paiyoan ka Uki Apak, datang atau ka bajawok. Rundiang ka bapulang, mancarilah salah surang urang sumando. Sakian parundiangan dulu, Pak. Sampai, Jil? Sakirolah, Pak. Barupo dek si Ajil, misak jo misai ndak kunjuang abih, aia mato ndak kunjuang turun. Iyo. Bajalan ndak sadang salangkah, baiyo ndak sadang sakali. Alah baiyo ndak sadang sakali. Dari bapucuak bakacambah, jurai bajurai daun ubi. Dari batukuak ka batambah, panambah parundiangan tadi. Kok tadi sakulik kunto, kini baraliah ka banang merah. Kok tadi satangah kato, kini baraliah ka taratik sambah. Iyo. Tantu di ambo, Jil, dek karano basak ladang, balain baniah, balain pulo partainyo. Iyo. Sahinggo mamancuang ndak sakali putuih, mangabek ndak sakali arek, mamangku ndak sakali kameh. Iyo, Pak. Sarek janji juo nan ambo tiboan, ambo tariak kato mupakaik, maambiak kato baiyo, baiyo ambo dulu, mananti si Ajil sabanta. Ka baa dek si Ajil tu? Sampai, Pak. Iyolah, Jil. Itu manuruik pasan nan biaso, Pak. Cupak tatagak nan baisi, kitab tagambang nan babaco, suwari lamo nan bapacik, amanat nan bapagang. Tantu iyo dapek surang dibulek-i, dapek duo dipaduo, dapek basamo tariak kato jo mupakaik. Apak ambiak kato baiyo, baiyo apak dulu, mananti ambo sabanta, kan baitu kato apak tadi. Iyo. Barupo dek ambo, Pak, iyo tu bana nan ambo cari, supayo manyawak di nan janiah, maelo di nan salasai. Insya Allah, Pak, baluang tantang tu. Sampai, Jil? Sakirolah, Pak. Manyimak yo. Barupo dek si Ajil, lah baluang labuah bakeh lalu, bakanaan janjang tampek naiak. Iyo, Pak. Labuah taluang ka ambo tampuah, janjang takana ka ambo tingkek. Ati bana lah buliah ambo baiyo. Ba ambo paiyoan dulu, Jil. Insya Allah, Pak, paiyoan dulu, Pak. Joan, bisiak ka dangan suak kalampon, tantang kato jawab, nyo pulang, kito pulang jo lansuang. Yo. Ni baiyo lu, Pak. Ah, Jil, kambali parundiang, Jil. Iyo, Pak. Kok tempo di awal tadi, si Ajil kan iyo manukuak parundiang ka bakeh ambo. Iyo. Barupo di ambo tantang tu, Jil. Lah dilegan tantang nan lunak, diganyahkan tantang nan caia, lah tatumbuak galah kanapa, tapasah ikan kampangan. Iyo. Tasungkuik di jalo, talingkuang di bongka. Bana. Sabalik bongka nan malingkuang, di ateh jalo nan maimpik, di tatangah talatak badan diri ambo. Iyo. Tongga ndak kama ka balenong. Ati bana tantang kato ka bajawab, rundiang ka bapulang, ndak basak tunggu di panabang, ka ambo juo tatibo, ka baa dek si Ajil tu? Sampai, Pak. Suruahlah, Jil. Barupo dek apak, alah dilegan tantang nan lunak, diganyah tantang nan caia, lah tatumbuak. Sabalun karandak ambo. Sabalun karandak ambo ka bagiah, pintak ambo kalakuan. Rupo ado nan marusuah, mangamang, satia manjalani, untuang manyudahi. Agak-agak raso ka iyo, angan-angan mambaok salasai. Iyo. Apo bana lah artinyo? Mo lah dilegan tantang nan lunak, diganyah tantang nan caia, lah tatumbuak galah kanapa, tapasah ikan karampangan. Tasungkuik di jalo, talingkuang di bongka. Sabalik bongka nan malingkuang, di ateh jalo nan maimpik, di tangah-tangah talatak badan diri apak. Iyo. Tongga ndak kama balenong, ati bana. Tantang kato bajawab, rundiang ka bapulang, ndak basak tunggu di panabang, ka apak juo tatibo. Iyo. Kan baitu kato apak tadi. Iyo. Barupo dek ambo, Pak, nak dicari bana, tanjuang nan babaliak, cantian nan balikuk, adi badaleh ka disabuik, kato bisa ka dibaco. Alah bisa dek ambo. Ibaraikkan urang babuek bataun, di ma taserak nan nyo tumbuah, di ma tabik nan nyo boneh, asa buek. Asa buek lai ka manjadi. Kini. Kini, tibo bana ka badan diri apak. Di ambo. Di ambo, pucuak dicinto, alam pun tibo, sumua dikali, aia tabik, aka dicari, rotan nan dapek, pasa nan guyah manantian, batambah dagok nan ka lai. Di lua pado apak. Di lua pado apak, lai amuah ambo ko, Pak, bana tambah rancak nanyo. Sampai, Jil? Sakirolah, Pak. Barupo dek si Ajil, urang balauik-lauik, bapadang lapang, barimbo anu. Lauik tampek baranang, padang tampek manyandak, rimbo tampek manyimpan sagalo rasio. Iyo, Pak. Di ambo lah sanang, lah mati, lah sajuak dalam pikir. Ah, Jil. Iyo, Pak. Urang Padang mamunta banang, dipunta lalu dilipek, dilipek dibagi duo. Iyo. Kalau dirantang namuahnyo panjang, elok dipunta andaknyo singkek, singkek sajo diambiak ka paguno. Bana, Pak. Alah singkek diambiak ka paguno. Kok sunaik kato diulang, dibilak kato pangka, disabuik kato nan tadi, dibaco kato nan kini. Iyo. Adopun kato si Ajil tadi. Iyo, Pak. Alah kato si Ajil tadi, sabalun mukasuik sampai karajo lansuang barundiang kito di adapan niniak jo mamak, di lingkuang adaik jo pusako, iyo, di muko ni medan majilih. Kok ateh bana sapatuik, tantu tabawan taratik jo majilih, lelo jo karenah. Lelo jo karenah. Iyo, Pak. Yang dinamokan taratik majilih lelo jo karenah. Duduak basimpuah basilang latak, diunjamkan lutuik nan duo, ditakuan kapalo nan satu. Iyo. Disusun jari nan 10, tangkek tangan tabaco buah pasambahan. Sambah tapurun ka nan patuik, di sinan kato ka disabuik mangkonyo elok. Iyo, Pak. Baa kini kok buliah pinta dangan pinto, tantang taratik jo majilih samo kito bawoan. Iyo. Nan pihak pado ginjang tangan, dianjuang tinggi diamba gadang, dijujuang bagai Quran, ditanai bagai mangkuto, di ma katiko sajo kito bawoan. Kini kato sajo ka disabuik, bana ka di tangan. Kan baitu kato si Ajil tadi. Iyo, Pak. Barupo di ambo, Jil. Alah sapanjang tali, saganjang bantiang, sakiro tubuah, sakiro bambayang. Alah dipayuan ilia mudiak, ilia sangko dayuang, mudiak santa galah. Lah dapek kato nan sabulek, picak nan sarayang, bulek ka golongan, picak lah buliah layangan. Iyo, Pak. Lah padu kato ka mupakaik. Arti bana, tantang kato ka bajawab, undiang pulang. Nan kami ateh namo urang sumando maibah sajo kek si Ajil. Ka baa si Ajil tu? Sampai, Pak. Kirolah, Jil. Barupo dek Apak. Alah taleba. Alah taleba aia tangah sawah, alah bulek aia ka buluah. Lah bulek kato ka mupakaik. Arti bana, tantang kato ka bajawab, undiang ka bapulang, nan Apak ateh namo urang sumando, maibah sajo ka ambo. Iyo. Kan baitu tu, Pak, tadi. Iyo. Barupo dek ambo, Pak, asa sentiang lai ka babilai, lamah lai ka batawak. Insya Allah, Pak, ambo cubo mampulang parundiangan, Pak. Barupo dek si Ajil, sabalun kandak ambo ka bagiah, pintak ka balakuan, ado nan mangusuah mangamang, setia manjalan, untuang manyudahi, agak-agak raso ka iyo, ngangan mambuek santai, apo bana lah artinyo. Iyo. Mo asa sentiang lai ka babilai, lamah lai ka batawua, kan si Ajil juo nan ka mamulang parundiangan ko. Iyo, Pak. Barupo dek ambo, Jil, kok ado sentiang ambo bilai, kok ado lamah ambo tawua. Iyo. Adi badalia, adi sabuik kato bamisa ka dibaco, alah misa dek ambo. Ditanam lado dicokohan supayo jaleh puyuah balari. Iyo. Kalau indak sado-ado kito kokon, kalau indak samo kito cari, pulang sajolah parundiangan ko, Jil. Sampai, Pak. Sudolah, Jil. Barupo dek Apak, ado kok tagamang ambo lah bajawek, anyuik lah basonsong, tangi lah bapujuak. Iyo. Dek ambo lah sanang lah mati, lah sajo lah kakiro. Baiyo kito pulang parundiangan ko, Pak. Insya Allah, Jil. Pulang Mudo. Yo, Mak. Kambali parundiangan Pulang Mudo. Yo, Mak. Kok tempo dek awak tadi, Pulang Mudo kan iyo manukuak buah parundiangan ka ambo. Iyo, Mak. Barupo dek ambo, Pulang Mudo. Barupo dek ambo tantang tu. Barupo dek ambo tantang tu, Pulang Mudo. Lah jaleh. Sabalun karandak Pulang Mudo. Sabalun karandak Pulang Mudo ka diagiah, pintak ka dipalakuan, rupo ado nan marusuah mangamang, setia manjalani. Ndak rupo doh, dek ambo ado nan marusuah. Dek ambo ado nan marusuah mangamang, setia manjalani, untuang manyudahi, agak-agak raso ka iyo, angan-angan mambuek sansai. Apolah artinyo? Bo lah dilegan tantang nan lunak, diganyang tantang nan cayia. Lah tatumbuak kalah kanapa, tapasak ikan kanampangan, tasungkuik di jalo, talingkuang di bongka. Sabalik bongka nan malingkuang, di ateh jalo nan maimpik, di tangah-tangah talatak badan diri ambo. Tungga nak ka balenong, ati bana, nak basak tumbuah di panabang, ka ambo juo tatibo. Sampai, Mak. Kirolah, Pulang Mudo. Barupo dek Mak, alah dilegan tantang nan lunak, alah diganyang tantang nan cayia, alah tatumbuak kalah kanapa. Tapasak ikan kampang, tasungkuik di jalo, talingkuang di bongka. Iyo. Sabalik bongka nan malingkuang, di ateh jalo nan maimpik, di tangah talatak ka Mak juo tatibo. Bana. Kan baitu kato Mak tadi. Iyo. Barupo dek ambo, Mak. Diibaratkan urang babuek batahun, di mato serak ndak nyo tumbuah, di mato tabik ndak nyo moneh. Asa buek ka manjadi. Kini tibo bana. Kini tibo bana di badan diri Amak. Dek ambo. Dek ambo, pucuak dicinto ulam pun tibo, sumua dikali aia tabik, aka dicari rotan nan dapek. Di tangah. Asa nan goyah nan manantian, batambah ragok nan ka lai. Di lua lai pado Amak, lai amuah ambo manantian. Ko Amak bana, rancak Amak nampak dek ambo. Rancak. Iyo, ko. Di tangah dang. Si labai, si labai, labai. Sampai. Labai. Kirolah, Mak. Iyo. Sampai, Pulang Mudo. Kirolah, Mak. Urang Barupo dek Pulang Mudo, urang balauik. Urang balauik-lauik, bapadang lapang, barimbo no, lauik tampek baranang, padang tampek mamancak, rimbo tampek manyimpan sagalo rasio. Iyo. Ni. Mak, Pulang Mudo. Urang Padang mamunta banang dipunta, dilipek, Pulang Mudo. Iyo. Urang Padang mamunta banang dipunta, lalu dilipek, dilipek dibagi duo. Kok dirantang namonyo panjang, dipelok dipunta namonyo singkek, singkek sajo diambiak baruno. Iyo. Apolah singkek diambiak ka baruno? Basunaik kato diulang, dibilak kato ka pakai, sabuik kato nan tadi, baco kato nan kini. Adopun kato Pulang Mudo tadi. Iyo. Apolah kato Pulang Mudo tadi? Sabalun mukasuik sampai karajo lansuang, barundiang kito di adapan niniak jo mamak, di lingkuang adaik pusako, di muko medan majalih. Tantu tabuan taratik jo majalih lalu di korina, alah dinamokan taratik jo majalih. Yang dinamokan taratik jo majalih. Yang dinamokan taratik jo majalih. Yang banyak nah lah, ya. Yang dinamokan taratik majalih lalu di korina, duduak basimpo basilang latak, diunjam ka lutuik nan duo, ditakuak kapalo nan satu. Yo. Disusun jari nan 10, ditangkek tangan tabaco pasambahan. Yo. Sambah tapun nan patuik, sinan kato sabuik mukonyo elok. Baa kini, kok buliah pinta dengan pinto. Datang taratik jo majalih samo kito bawoan. Yo. Dan pihak padangan tangan, dinyo tinggi dan bagadang, dijunjuang bagai Quran, ditanai bagai makoto. Limo katiko sajo kito bawoan. Kini kato sajo nan dibaco banang di tangan. Yo, Pulang, Mak. Kan baitu tu, Mak. Kan baitu tu Pulang Mudo tadi. Yo, Mak. Barupo dek ambo Pulang Mudo. Lah taleba aia tangah sawah, lah bulek ka pambuluah, lah padu tu pakai. Yo. Ati bana. Ati bana. Dek karano adaik sincek, pusako sabuah, malin sakitab, mamak saukum. Ko alah sabuah, alah samo jo babawaan. Sampai, Mak. Kirolah, Parulian Mudo. Barupo dah, Mak, alah sapanjang tali, sakanjang bantiang, sakiro tubuah, sakiro mambayang. Iyo. Lah dipayun ilia jo mudiak, ilia sangkok dayuang, mudiak sangkok galah. Lah dapek kato nan sabulek, picak nan salayang. Kok bulek lah dapek digolongan, picak lah buliah dilayangan, alah padu kato mupakaik. Iyo. Ateh bana, dek karano adaik saincek, pusako sabuah, malin sakitab, mamak saukum, kalau lah basabuik, lah samo jo babawaan. Kan itu kato Mak tadi. Barupo dek ambo, Mak. Dek karandak ambo lah bajiah, pintak lah kalakuan, dek ambo sanang lah pati lah sajuak dalam kiro-kiro. Bagantian kito dulu, Mak. Ah, angkau, Diak. Mak. Iyo, Parulian Mudo. Layang-layang. Layang di ateh batu, layang ditimpo batu. Iyo. Layang di ateh batu, mati. Layang di ateh batu, mati ditimpo anak kudo. Tanam siriah di pandakian. Sumbayang. Sumbayang pakai wakatu, makan diagiah bakutiko. Bajalan. Bajalan tibo di pangantian. Bagantian kito dulu, Mak. Iyo. Salah tu, iyo. Iyo, Parulian Mudo.